Untuk obeng kecil chargeran, ban rip ya, dia sudah termasuk ban rip, ban balap, dan minicon ya, minicon. Nah, kita singkirkan dulu, yuk kita coba tes drive. Nah, seperti ini untuk tampilan dari RC Drift AE86 ini guys. Di bagian depan ada perlampuan, di bagian belakang sudah ada perlampuannya juga. Dia sudah full proporsional. Kita nyalakan untuk remote, jaringan remote sudah di 2,4 GHz. Kita coba tes drift. Wow, gokil teman-teman. Dia sudah